Yuh know how much money mi spend pon yuh when yuh sick? Weh deh yah? Peter? No, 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 no. No, just seh yuh nuh know. Mi nuh know. Alright. Let I seh something to yuh. Yuh see we, how yuh, how mi gone a Jordan, and yuh pack up yuh things dem, and if mi neva come yah, I come catch yuh. Yuh nuh gone wid everything? Eh? No. Mi tell yuh something now. Never forget this. And watch yuhself. And my link big. All bout mi have link. But listen what mi a seh to yuh very careful. Yuh will never, ever hurt mi again. And watch mi now. Mi a mek certain seh, and listen, yuh can report it. Mi a mek certain seh yuh never, ever seh dat OT again. Mi just a wait till it 3 week up, yuh know. And mi a mek sure tell yuh, yuh know, Denise, listen, mi a mek sure and tell yuh, Denise, yuh seh anytime it 3 week up, mi personal, 'cause mi a mek yuh, mi personally, yuh know, mi personally. Yuh seh anytime something happen to yuh, mi want yuh a look inna mi face and know seh a mi a go do it. 'Cause watch out, yuh see, a mi feel it, yuh know, a mi know, yuh know. Yuh sick yah so two time wid mi, yuh know. And mi run up and down, yuh know, and mi run up and down, and mi do this, and mi do all a dat, yuh know. And mi seh yuh pack up yuh things, yuh know, and yuh leave, yuh know. See, yuh nuh seh, bwoy, bwoy, Peter, bwoy, mek mi try work out it. Mi a gi yuh di last bloodclaat chance, a last chance mi a gi yuh. No, yuh have a agenda, yuh know. Peter. No, hold on, mek mi talk. Hold on. Yuh have a agenda, yuh know. A threaten yuh a threaten mi, Peter. Hold on, hold on, baby. Just mek mi talk, man. A threaten yuh a threaten mi, Peter. Yes, yes. Just mek mi talk. Then that's why mi tell yuh seh yuh fi report it. That's why mi tell yuh seh yuh fi report it. So listen, mi a tell yuh this, yuh know. So Peter, a yuh did mek mi, a yuh, hold on, a yuh, hold on deh. A yuh did mek mi sell a Ochi, Peter? Hold on, just listen. Hold on, a yuh did mek mi sell a Ochi, Peter? Hold on, just listen what mi a seh to yuh, yuh know. And Peter, Peter. No, no, just listen. Just listen how mi feel. Peter, just listen how mi feel. How mi hurt yuh now? No, mi a mek certain. If it cost mi life, if it cost mi life, mi a mek certain seh yuh nuh deh deh so. Mi a mek sure tell yuh dat. If it cost mi life. Why mi nuh fi deh deh now? Tell mi why mi nuh fi deh deh. If mi deh a yuh yard, hold on, man. Yuh a talk and talk and talk. Mi deh a yuh yard. Mi live a yuh yard. How much money mi spend? How much money mi spend? See deh out a Delta, 50,000 dat already, yuh know. Memba seh mi name out deh. Memba seh, hold on now. Memba seh, listen mi man, and mi throw partner and mi throw mi money. And mi throw mi money. Hold on, man. Memba seh, di window dem pon yuh house and mi spend money. Yes. Yes. Buy dem. Yes. Peter, mi and yuh live deh. And yes, mi give thanks seh when mi sick, yuh look after mi. Yes. Mi give thanks seh yuh see mi sick and yuh look after mi. How mi fi hurt yuh if mi and yuh lef? How mi fi, hold on, how mi fi hurt yuh again when mi and yuh lef? Peter, when mi and yuh lef, mi feel like a threat, yuh is a threat to mi. When yuh start, when yuh out, hold on, man. When yuh out fi lick off di door, yuh a tek old iron and lick off di door. Yuh a tek old iron and do this and do that and a kick off door. How yuh expect mi fi feel bout dat? When mi and yuh deh deh, Peter. Man a kill woman, man a kill woman hard. Well, Peter, yuh know now, mi nah sell a, hold on now. Mi nah, listen mi nuh, man. Mi nah sell a Ochi. Mi, hold on now, mi a sell a Ochi, right? Yuh act like mi down deh a mek millions. Yuh a go tell mi seh mi cyaan sell deh. So if mi a sell two likkle okra down deh, mi deh down deh and mi a sell two likkle okra. Yuh never help mi fi get spot down deh, Peter. Mi get spot offa mi own. Mi fight wid people and mi and man put down war and sitten down deh. And now yuh a go tell mi seh yuh a go mek certain seh mi nuh hurt yuh and mi, hold on now, yuh a go mek certain seh mi nuh hurt yuh. But yuh waan hurt mi. Yeah, yeah, mi a go hurt yuh. So that is a threat. Yeah, mi a go hurt yuh. And go report it, 'cause mi a go hurt yuh. So that is a threat. A threaten yuh a threaten mi. Yes, I going to hurt yuh. And listen mi very careful. Listen mi. Yuh see, anytime di 3 week lockdown up, then mi a go kill yuh. Tek it as mi tell yuh. Denise, anytime di 3 week lockdown up, Denise, mi nah afraid a yuh, Peter. Peter, mi nah afraid a yuh. Mi go continue sell a Ochi. Mi nah run up and down, mi nah run from yuh like mi a idiot. Yuh so far mi deh, inna Saint Ann mi deh, yuh know. And mi mek, hold on, man, mi inna Saint Ann, mi inna Saint Ann. Mi inna Saint Ann and yuh inna Saint Catherine. Mi deh deh wid yuh and mi don't feel comfortable wid weh yuh a do. Wid weh yuh a threaten and threaten and who yuh fi threaten and who yuh nah threaten. No, yuh a go see now. No, mi a go mek yuh on di run, Denise. Mi a go mek yuh on di run. Yuh cyaan mek mi deh pon di run. Mi nah ask yuh question. Yuh cyaan mek mi deh pon di run. Mi nah ask yuh. Cause mi nah afraid a yuh, Peter. Alright, yuh nah afraid a mi. Alright, a deh so yuh go dead. Right deh so yuh go dead. Right. Yuh nuh business weh yuh waan do. But mi nah afraid a yuh, Peter. Mi a sell a mi, so it's two likkle okra weh mi a sell deh so. No, when mi come, when mi come, when mi come, when mi come, Peter, yuh nuh do weh yuh waan do, Peter. Mi nuh stop yuh from do weh yuh waan do. Do what yuh waan do, mi only seh is a threat. Yuh threaten mi deh so. And I threaten yuh. And I tell yuh, mi seh, listen, listen, if I last thing mi haffi do, if I last thing mi haffi do, mi listen very careful. If I last thing mi haffi do, mi haffi kill yuh. If I last thing mi haffi do, mi haffi kill yuh. If so mi hurt yuh, Peter? If mi come a Parish Town, anywhere a Parish Town mi come, and mi run my investigation, and yuh anywhere yuh deh, yuh dead. Yuh alright, yuh know, yuh a look somebody fi threaten, man, cause mi never hurt yuh. Mi never hurt yuh, Peter. Mi and yuh deh deh, and every time, yuh know, all when yuh raise yuh hand, all when yuh raise yuh hand. I gwaan teach yuh something. I gwaan teach yuh something. Mi a go show, no, I go show yuh seh, all who weh yuh usual have, dem a pretty boy. But mi a go show yuh seh mi a nuh pretty boy. Mi a go show yuh who can hurt people. Mi tell yuh seh mi nuh waan hurt yuh, yuh know, but mi a go hurt yuh. Just too yuh hurt mi, mi a go hurt yuh. I gwaan hurt yuh, Peter, boy, mi tell yuh seh mi and yuh cannot agree. I'm going to leave there because mi don't feel comfortable with your behavior. And that mi seh to yuh, mi don't feel comfortable with your behavior. That's what I said to yuh, yuh know. And yuh a go tell mi, and yuh a go tell mi seh, and yuh a go tell mi seh yuh a go hurt, and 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 yuh a go damage mi, and yuh a go kill mi. If mi nuh kill yuh, something wrong. Mi seh, who yuh? Listen. Gwaan sell, Denise. Gwaan comfortable and sell, man. Mi nuh business if weh yuh waan do. Yuh nuh comfortable at your yard with your family dem. So why mi comfortable at look after my four pickney dem? My likkle boy don't have a father, yuh know. Denny, if I nuh kill yuh, yuh see, if I nuh kill yuh, yuh see, something wrong. No God nuh come. Just hold on, just hold on. Just wait till di 3 week up, mi gyal. Just wait till di 3 week up. Mi seh, a same place round di okra yard dead. Just tek it as mi tell yuh. Same place round deh. Go report yah morning. Tell police seh mi see so. Mi seh a same place round deh. Nah report nothing. Alright, look if yuh nah go dead. Look if yuh nah go dead. Denise, listen, mi link big, yuh know, gyal. Mi link big, wide, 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 wide. What mi do fi hurt yuh? A just because yuh see mi and mi nuh talk. Look if mi nah go hurt yuh. Peter, mi nuh business if yuh waan talk. That is not my business if yuh waan talk. Listen, yes or no. Listen, the blood of Jesus is against you. Man only have one life. And man only have one life and man a do. Alright, yuh a go see what happen to yuh. Mi a go mek it, Peter, mi never tell yuh seh yuh cyaan do mi nothing, yuh know. Well, mi never tell yuh seh yuh cyaan do mi nothing. Mi never tell yuh that. Listen, if mi nuh kill yuh, if mi nuh kill yuh a Ochi, man, or Spanish Town. Denise, if yuh come a Spanish Town, cause mi have a link, mi have link a wait pon yuh, yuh know, Denise. Yuh see any time yuh bloodclaat drop a Spanish Town, and mi hear seh yuh drop deh. Yo, yeah, yuh miss him by yuh skin of yuh teeth, man, when yuh send di money come, yuh know. Cause yuh see, if mi know seh yuh nuh come so early, pussyclaat. If mi know seh yuh nuh come so early. Yo, yuh miss it by yuh skin of yuh teeth. But listen, listen, mi seh, if mi nuh do it, if mi nuh bumboclaat hurt yuh, Denise, nobody else hurt yuh. Denise, mi a mek certain seh yuh nuh hurt no more man. What mi hurt yuh wid, Peter? Mi ever hurt a man before? Yuh ever see mi hurt a man before? Mi ever hurt a man before? Yuh tell mi so much money yuh spend up pon mi when mi sick. Yuh seh yuh spend how much money pon mi when mi sick. And yuh go kill mi, and yuh go this, and yuh go that. Yuh go mek mi run up and down, Peter. Mi seh, mi credit a go done, and mi a go mek certain seh, mi a go mek certain seh, yo, if a last thing mi do, mi a kill yuh bloodclaat. Yuh fuck wid Cali, and yuh fuck wid Dave, yuh cyaan fuck wid mi and get weh. Yuh must bloodclaat dead. If mi nuh kill yuh, no God nuh come. Mi seh, if mi nuh kill yuh, Denise, if mi nuh kill yuh, no God nuh come. Mi seh, Denise, mi a go kill yuh. And a same place a bumboclaat Ochi or Parish Town mi a kill yuh. Yo, mi seh anytime yuh drop down mi here, Denise, mi seh all if di police did deh, yuh a dead. Cause mi mek up mi mind. Mi a go kill yuh. Just tek it as mi tell yuh. Go report it. Mi seh mi a go kill yuh. Yuh hear mi tell yuh? If yuh, mi seh, Denise, yuh better hear weh mi tell yuh, yuh know. Yuh better hear weh mi tell yuh, yuh know.